Tervitus sõbrad, järjekordne Elu palli taga saade hakkab kohe peale. Täna on stuudiosse tulnud mees, kes on Eesti rahvuskoondises mänginud 157 mängu. Tere tulemast saatesse, Martin Reim. Tere. Martin, 157 mängu rahvuskoondises ja pikk karjäär sul Eestis ja korra kiikasid ka välismaale. Kui ma esimesena küsin su käest, kui sa meenutad, mis üldse kõige siuke eredam mälestus või esimene meenutus üldse sellest kogu karjäärist on? No niisugust ühte kindlasti ei ole, et väga palju erinevaid ja võib-olla tulekski nagu konkreetsemalt, et mis täpselt ajastust või kust, et ma nii pikalt nagu selle jalgpalli sees olnud ja kõik need ajad, nii Vene aja kui ületuleks ja Eesti taasiseseisumisse ja uus Eesti koondis ja kõik need sammud nagu läbi teinud, et ses mõttes, et pilt on päris hea ja oskab hinnata, mis on praegult, mis oli varem, nii et üheselt on väga keeruline öelda, aga ma arvan, need emotsioone on olnud päris vägevaid. Aga alustame algusest ka. Sinu lugu, kuidas sina üldse jalgpalli juurde jõudsid? Isa oli sul läbilõhki jalgpalliinimene ka, et või see oli, või sa oskad ise täpsemalt rääkida? Oskan täpsemalt. Ja, et isa oli jalkafanatt, jah, ta käis kunagi ka jalgpallitrennis aga üldiselt ta nagu jalgpalli mingil tasemel väga ei mänginud, lihtsalt oli selline fanatt ja see pallimäng talle meeldis, aga kuidas ma täpselt jalka juurde sattusin, siis seal oli ikkagi süüdi Roman Nubakivi. Aga see toimus alles esimeses klassis, et tegelikult ka siis alustati mingisuguste treeningutega juba lasteaedades ja minul oli esimeseks spordialaks tegelikult judo. Ja sellise legendaarse judotreeneri nagu Andres Lutsari juures. Ehk et ma sain 2 aastat ja pärast siis, kui esimeses klassis jalgpalli läksin, olin veel paralleelselt kahel alal, et siis Andres Lutsar käis pikki aastaid veel nii-öelda mul isaga rääkimas ja minuga, et ma tuleks judost tagasi, et teeb must olümpiavõitja ja nii, aga siis jalgpalli juurde jäin, et jalgpall esimesest klassist, Roman Nubakivi esimesed siis õpilased käisid Eesti koolides ja moodustasid koolivõistkonnad. Ehk et see jalgpall, see oligi siis selle Lõvide loo nii-öelda nagu väike algus, et oli üle Tallinna, pigem rohkem Mustamäel, Õismäel, aga olid siis need endised mängijad, kes meist olid siis niisugune 6, 7, 8 aastat vanemad ja tegid igaüks koolivõistkonna ja siis toimusid koolidevahelised võistlused ja ma tean, et mina käisin, see oli 44. Keskkool, praegune Mustamäe gümnaasium. Mustamäe gümnaasium, et seal olid siis Seppo Vilderson ja Tiit Kõmper, et oli 2 isegi gruppi, aga minu treeneri algus Seppo Vilderson siis, et oota, aga see esimene, kas ütlesid, see Lõvide algus hakkas sealt kohe pihta, kas su isa hakkas kohe algult toimetama koos Lõvidega või ta hiljem kuidagi tuli sinna nii-öelda manageri rolli või mis roll ta lõpuks seal isegi oli? No tegelikult ta oli algus nagu ka tänapäeval lapsevanemana, eks, et käis treeninguid vaatamas, abistas, mis vaja ja algus ei olnud üldse nagu see Lõvid, millest nagu juttu on olnud, et küll meie, see oli huvitav, et kõigil nende koolide võistkondadel olidki loomanimed. No peaaegu kõigil, seepärast, et olid Puuma ja Pantrid ja meie koolis oligi Lõvid nii-öelda see nimi. Ma mäletan, Õismäel oli ühe võistkonna nimi Orkaan näiteks ja sellised erinevad nimed, aga neid võistkondil palju ja esimesed 2 aastat tegelikult käisidki koolide vahelised võistlused. Ma mäletan, et need
turniirid toimusid, siis oli see 3. keskkool Marja Poe juures, ma isegi ei tea, mis kool see praegult on, hästi pisike saal oli, noh, enam-vähem sama suur kui see, see ruum siin, aga seal sai nagu madistatud ja alles pärast seda 2 aastat nii-öelda pandi nende koolide pealt siis kokku võistkond, mis siis see Lõvide nimi ja Okei, nendest parimatest poistest siis võendi nagu kokku või? No enam-vähem jah, et seda võib võrrelda natuke niisugune pooleldi Tallinna poiste koondvõistkonnana, aga noh, meil olid nagu eestikeelses keskkonnas ja Eesti poisid, et Ühtegi vene poissi ei olnud seal? ei olnud, jah. Ei olnud, või mingid muud? Sest vene grupp paar tükki oli siin Tallinna peal, aga Eesti poistest nagu jalgpallivõistkondi pigem ei olnudki. Just kui Tallinnas võtta, jah. Aga miks selle nimi siis Lõvid jäi, kui oleks võinud ju tegelikult kõik teised käeda, need nii-öelda loomanimed? Vot, ega ma nüüd nagu täpselt ei mäleta, aga ma tean, et meie koolivõistkond vist võitis neid turniire, kas siis kõige rohkem, et meil vedas, et Indro Olumets me olime ühes võistkonnas, et koos nagu ühest koolist elasime suht kõrvuti, et jah, ma arvan, et võis sellepärast olla, aga ega ma seda nüüd nagu nimelugu nii täpselt ei mäleta, aga Ja sealt edasi, noh siis hakkas see Lõvide ajastu pihta, mis selle Lõvide asja nagu nii eriliseks teeb, selles mõttes et sellest on tehtud filme, sellest on su isa ägeda raamatu kokku kirjutanud. Mis selle siis nii eriliseks tegi või et kui meil on nooremad vaatajad ka ja kuulajad, siis mis selle nagu päriselt see tegelikult elas oma ajastus väga tähtsat rolli, aga mis sinu arvates siis nagu? No ma arvan, et üks asi oli see spordi ja jalgpalli poole, eks, aga teine oligi see ajastu, kui räägime, me olime 71 sünniaastaga, 71-72 sünniaastaga poisid, siis ja see oli 80-ndate siis algus, kui see Lõvide võistkond, et siis võib ette kujutada, et seal oli veel 6-7-8 aastat ja väga suured vabaduse tuuled nii-öelda puhusid, et eks me olime ka üks väike osa sellisest eestlase või Eesti identiteedist või sellist, kus esindas nagu seda väikest Eesti riiki. Et küll esialgu ainult Venemaal, aga ka siin 80-ndate ju lõpupoole, 87-8 ka Helsingi kapil ja noh, ütleme näiteks Helsingi kapp ju 87-8, seal me jooksime sinimustvalgega ringi ja tulime ka Tallinna Sadamasse, kus on pilt tehtud sinimustvalge lipuga. Et see oli väliseestlastelt saadud lipp. Aga sellest jäime ellu, et aga juba oli see aeg selline, et eks neid niisuguseid lipukesi kuskil ikka juba nägi aga jah, et enne seda me käisime ju väga palju Venemaal mängimas. Ja pigem siis Peterburis ja Moskvas ja tegelikult iga talv vähemalt korra või 2 madistasime Moskva Spartaki, noh siis oli tegelikult mitte Peterburi, Leningradi Zeniit, Leningradi Smena ja väga võrdseid mänge, sest seal olid need jalgpallihallid suured juba olemas. Saime suure väljaku peal talvel mängida ja need võistkonnad meid lausa kutsusid, sest need mängud olid päris võrdsed ja me tihti peale ka võitsime neid oma eakaaslasi, et aga miks me võitsime? Kindlasti üks oli see, et eks me tegime ka hullumoodi trenni, et väga tihti, mis mitte väga tihti, aga on ikka mõtelnud selle peale, et kuidas need erinevad koolkonnad nii-öelda treeningutele lähenesid, et üks Roman Nubakivi oli ka võib-olla ju harjunud või me olime süsteemist, kus oli selliseks motoks, et mida rohkem trenni, seda uhkem on ja tihti peale olid laagrites 3 korda päevas treeningud, et mis oli niisugune suht tavaline asi, aga ütleme, et tänu sellele ka väga palju poisse võib-olla
kes käisid lõvidest läbi ka nii-öelda sealt taandusid, et ega meid lõpuks oli niisugune alla 20 poisi, 16-18 poissi võib-olla, kes püsima jäid ja aga väga-väga paljusid käis läbi, aga need tingimused jah, praegult nagu ei saa rääkida, on ju, praegu oleks keeruline, aga eks me läksime siin mingi Eesti aega jälle teise äärmusse, kus kõik jälle mõõdeti ja ei tohtinud väga üle pingutada ja kõik, et eks see tõde ole kuskil seal niisugune vahepeal. Sellest on räägitud jah, et Ubakivi trennid olid nii-öelda karmid ja rasked, sellel ajal üldse paljud tegid omamoodi nii-öelda trenne ja sellest praegusesse hetkesse vist üldse üle kanda midagi kindlasti saab, on ju, baasasju, aga väga palju asju kindlasti ei saa ka. Mis need trennid siis nii raskeks või keeruliseks tegi? Oli see lihtsalt maht või see oli mingi trenni ülesehitus ka või oskad mingi näite tuua laagrist kuskilt, mida iganes, mis te tegite? Jaa, neid mälestusi on päris palju ja ma arvan, et eks see esimene asi oligi maht ikkagi, jah. Et see treeningu sisu ja treeningu nii-öelda nagu ülesehitus või kindlasti Ubakivi vaidleks vastu, et tal kindlasti olid seal omad ideed ja mõtted ja kindlasti olidki, et eks ta ju selle Vene koolkorra kõrvalt nii palju, kui sai seda välismaa materjali ka, aga ma arvan, jalgpall on siin ikkagi nende 20, nüüd juba rääkida 30-40 aastaga ikka väga-väga palju muutunud, et kõik see teaduslik pool ja need abivahendid IT-st kuni, ma ei tea, nüüd AI-ni juba välja, et kõik, mis aitavad need meditsiiniline tagasiside ja tervisekontrollid ja asjad, meditsiinilist kontrolli kui sellist olematu asi oli. Mingid taastusasjad, kui ära ei taastunud, olid nõrk peast, on ju, et see oli pigem selline mentaliteet ja samas tegelikult see kasvatas iseloomu ja võib-olla see saigi sündida selles ajastus, kui ei olnud nii suurt konkurentsi klubide vahel, kui me võtame praegult, siis vahest tundub, et tegelikult meil liiga palju klubisid, sest kõik see hajub nagu kuidagi laiali või see süsteem ei ole paika veel loksunud, et kuidas neid noori paremini arendada, aga seal oli maht jah, trenni pikkused olid 2 tundi kindlasti, aga seal võis olla ainult, ma ei tea, 2 harjutust võib-olla, et sa võisid tund aega ühte mingit löögiharjutust teha, nii et silme eest oli kirju või mäletan mingeid jookse, kus me jooksime võidu peale, meil selles mõttes oli üks reegel oli, kõik asjad olid võidu peale. Selle järgi tekkis spingerida, kuidas mindi sööma, kuidas väljakule, kuidas tekkis kapten, kõik, seal olid veel katsed, ütleme, juurde, kus siis oli 10-12 erinevat harjutust tehnikas, jonglöörimistest kuni lõuatõmmete, tireliteni, jooksud 30-60, 4x15 meetrit, pikad jooksud mingi 3-4 kilomeetrised, kõik asjad olid võidu peale, loeti punkte, tulemusi, aegasid, et ja see, kes viimane oli, see põhimõtteliselt mis temast sai siis? Sai viimasena sööma või? Tema sai viimasena sööma, nii et kuna treener läks kõige esimesena, võttis asjad, siis tihtipeale oli treener söödud ja ütles, hakkame minema, et viimased olid veel kandikuga supi järjekorras ja sõid kandiku pealt suppi. et saaks ka öelda nagu kõhu täis, et kõik... Ja vaat selles mõttes päris huvitav, vaata tänapäeva maailmas me ajame hästi palju seda rada nüüd, et kõik saame diplomi ja tore vahva. Võrdsus ja kõigile medal ja nii, et see on tore ja nagu ma ütlesin, et kõik on kuskil seal vahepeal, eks, et kui sa tahad tippsportlasi kasvatada ja teenida, siis sul peab ikkagi olema natuke rohkem kui ainult igal ühele diplom ja medal, eks. Aga loomulikult peab ka seda olema, sest natuke suurem taust ju siin taga eriti praegu on see, et
kasvatada terveid sportlikke noori inimesi, kellele Üldine sport liikuvus. meeldib ja üldine jah, selline, et need kui tippmängijaid, nendele tuleb siis leida sealt kõrvalt teine lahendus, kuidas kasvatada. Ja nagu sa ütlesid ka, juba mainisid, et paljud võib-olla sellepärast kuna see oligi see distsipliin juba, millest sa räägid, oli selline ja tänu sellele siis paljud võib-olla ei pidanudki sellele vastu või ei tahtnudki seda, et me ei saa alati mõelda ka seda, et nad vastu ei pidanud, võib-olla nad lihtsalt saidki aru, et see ei ole see rada, mida nemad peavad käima ja see on nagu loogiline sealt ju selles mõttes nii-öelda järele anda, et lähen kuskile teise koha. Jaa, täitsa loogiline, sest meil on sealt Lõvide võistkonnast päris mitmeid mängijaid vabandust, et läbi käinud, kes tegelikult olid pärast muul alal nii-öelda Eesti tipud. Võtame praegult Valdo Lips, kes oli mängijana, aga praegult on ka Viimsis näiteks peatreener, eks, korvpalliklubi juures. Võtame Rene Bush, kes oli kõva tennisist, et neid kindlasti käisid, et kes said, jalgpall on selline ala tegelikult, et lastele kerge alustada, annab sellise füüsilise ettevalmistuse, koordinatsiooni, kõik muu, et sealt mõnel teisele spordialal üle minna on nagu alati selles mõttes turvaline valik, et oli Lõvideski neid mängumehi. Siis ütlesid ennem ka, et lõpuks jäigi teid 16-18, aga huvitav on sellest veel mõelda seda, et kas peaks olema 7 see number, et 7 inimest veel mängisid rahvuskoondises. Selles mõttes, et ikkagi, kui niimoodi mõelda, see on ikkagi päris utoopiline number, et ühes grupis tuleb ikkagi 7 koondislast välja. Seal oli vist, et korraga oli väljakul mingis valikmängus, algus oli 7, teet oli vist isegi lausa 9 meid, kes läbi käisid? Kes olid nagu nii-öelda pingi peal ka siis, et aga on utoopiline, aga oligi, et see oli see kontekst, see oli natuke nagu, ma ütlesin, pooleldi Tallinna koondis, Eesti oli poistest, ega see harrastuse tase või kvantiteet oli ju tunduvalt väiksem, eks, et ei olnud palju klubisid ja siis koguti kuskilt kokku, et ega seal väga hilja, kes liituda tahtis, see oli juba lootusetult maha jäänud, eks, sest me ikkagi rammisime seda tehnika poolt ka ikkagi tundide viisi seal spordisaalides võimletes, et jällegi tänapäeva kontekstis ma ei näe seda võimalust, et treeningutel, grupitreeningutel me tund aega žonglööriksime ja teeksime neid nii-öelda katseid jällegi norme täidaks, et seal oli ju väga kindel süsteem žonglöörimisel enne treeningut, anti natuke soenduks aega ja siis said treenerile nii-öelda oma normi näidata. See norm tähendas siis seda, et see algas, ma ei tea, parem jalaga 10 korda järjest kõõksimist, järgmisena, kui selle ära tegid, järgmine trenn said teha 25 korda, siis 50 korda ja 100, on ju. Kui need olid tehtud vasaku jalaga sama 10-20, aga sa said minu arust ühe katse ja selle ühte normi teha, et see läks trennidega edasi ja siis olid vaheldumisi jalad, sõid põlve, et siis olid mingid ringid, kus jalgpõlv, peapõlv, jalg ja siis olid lõpuks need meisterringid ja kõik, et need oli need, mida nagu treeningu algus ja treeningaega ka selleks harjutamiseks kulutati. Aga mõtleme selle peale, et siis olid need spordisaalid tasuta. Ei olnud sellist võib-olla spordialade konkurentsi sinna saalidesse. Praegult on niimoodi, et ma ei kujutaks ette, et kui peaks raiskama väljaku aega või seda renditasu, nii et kõik lihtsalt ükshaaval ise nagu žonglöörivad, sest see on jäänud pigem ikka individuaalseks tööks ja kodus harjutamiseks, mida saad üksi teha, et väljakul saab on mõistlik teha ainult nii-öelda grupi harjutusi, et see on juba nagu erinev, aga meil tehnika pool, küsimusi on, et võib-olla me tegime liiga palju seda tehnikat nagu koha peal, aga ma toon näiteks, mis meil näiteks mingi treeningu algus oli selline, et kui korvpallisaali kujutad ette, et on korvpallirõngad, seal on 2 peaväljaku rõngast ja siis on veel külje peal on mõlemal pool 2,
et siis me pidime ühe otsajoone tagant, kogu aeg oli alguspunkt, minema žonglöörides jala ja peaga kõik need korvid tabama läbi. Ehk et alustasid jalaga žonglöörides, esimene korv, sisse tulid joone taha, järgmise taha ja niimoodi käisid jalaga ja peaga kõik korvid läbi. Tsirkusartistid möllasite seal. Ja kõik koos ju. Noh, esimese korvi all oli hullu maja, on ju, et seal, et ja noh, võidu peale jälle. Ja. Aga kuidas see, isast sul juba rääkisime, kuidas seda üldse nagu perekonniti võeti, et kõik asjad olid võidu peale? Et ja eks ta kindlasti, kuna mul nagu see tehnika pool oli okei, neid, no mulle meeldis see jalgpall nii palju, et ju ta siis, seal oli pinge, ma ei, loomulikult oli peal ja tänapäeval peaks psühholoog kõrval olema ja võib-olla kindlasti, kes paljusid eitaks, aga ma ei tea, et oli jällegi selline aeg ja koht ja kindlasti oligi palju, kes sellele pingele vastu ei pidanud ja eriti võib-olla kui sul oli olnud mingil alal võib-olla nii edukas, siis ega seda ei jäetud ju nagu ütlemata ka, eks, et see ongi hästi raske on panna võrdusmärki, aga ma eeldan, et tegelikult nendes suurriikides see võib natuke sarnane olla ka tänapäeval edasi, eks. Kuna rahvast ja massi on nii palju, siis ei ole oluline, kui palju seda pidama jääb, et seda konkurentsi on, et meil on vaja pigem nagu targemalt seda asja teha ja aga need võidu peale, ega minul ka kõik need sprindialad olid ja tehnika ja jõualad, ütleme, tegime neid tirelringe, kus pidi kere siis üle selle nii-öelda kangi viima, et need me tegime ikka seal 15, 20, 30 kordust nagu katse ajal, et jõudu pidi olema, et praegult paneks poiss tüdrukuid lõuga tõmbama, ma arvan, et enamus ripuks nagu pesunööri peale on ju pesu, et jõuaks ennast üles hinnata, et meil oli ka see oli üks nii-öelda nagu treeningu osa ja need nagu ütleme, sprindid ja tehnika jõuasjad mulle nagu sobisid, ütleme, ja ka pikmaa oli mul suht hea, et mulle ei meeldinud sellised alates 60-st 100 meetrit, 200, need olid sellised suht vastikud minu jaoks. aga nii ta on. Selles mõttes, millal te ise sellest aru saite, et algul ikka teeme trenni, tore vahva ja trennid lähevad aina karmimaks, aga millal ise sellest, või kas te tajusite üldse, et sellel on nagu mingisugune selles mõttes suurem väärtus kogu Eesti jalgpallile tulevikus. Selles mõttes, et te hakkasite ju, te võitsite, teite põhimõtteliselt ainus punt Eesti, mitte päris ainus, aga enam nagu selles mõttes, kes ikkagi nii-öelda need Vene meeskondi loputas, on ju, et teil ühel hooajal, mis teil oli see mingi 71-4 oli see väravate vahe, lasite 4 väravat lüüa või kõik mängud võitsite jälle, et sealt tekkis ju selles mõttes mingisugune lumepalli efekt. No Eesti-siseselt küll, aga ma arvan ka, kuna välispiirid olid kinni, et siis oli tegelikult hea, et me saime Venemaal nende tugevamate nii-öelda klubi jalgpalli noortesüsteemi võistkondadega mängida, sest tegelikult seal tekkis see võrdlus, sest noortes Venemaa noortekoondised olid maailma tipus. Ja ma arvan puht selle pealt, et nad olid ka mahu pealt lihtsalt olid sellistes nagu nii-öelda puberteedies või nooremana, vanemana, nad olid rohkem trenni teinud, et just trenni pealt. Kui me nendega mängisime võrdselt, siis see tekitas sellised, et ju mis tõestas nagu seda trenni poolt, eks. See, kui palju sealt langes ära või et seda poolt nagu meie ju väga ei mõtelnud, on ju. Et siin nüüd tegelikult tulebki võib-olla rohkem mul isa see grupi või see lõvide juures roll, sest tema oli, ega ta ei olnud nagu abitreener, ta ju treening selliste, ta küll
tegi ka pärast jalgpallialaste treeneritöid ja asju, aga ta ei olnud siis ju nagu õppinud treener, ta oli seal kõrval abiks ja ütleme selliselt, et tegelikult ma arvan, et kui teda ei oleks kõrval olnud, siis seda Lõvid võib-olla lõpuni poleks välja vedanudki, sest tema käis väga palju ikkagi nende poiste kodudes vanematega rääkimist, poiss ikka tagasi tuleks. See on lobitöö? Jaa, sest ma toon ühe näite, ma ei tea, tänapäeva kontekstis kool käis ju samamoodi, et mai lõpu, juuni algusega lõppes, septembris läks edasi, et 3 kuud oli suvepuhkust. Mis siis toimus, see 3 kuud me olime ju põhimõtteliselt laagris, me olime 3 korda 3 nädalat põhimõtteliselt laagrites, on ju. Aga kus need laagrid olid siis? Treeninglaagrites, me olime hästi palju Viljandis. Okay. Praegult on see mõeldavatu, seepärast, et kuna kõik praegult maksab, eks, siis on hea, kui sa nädalaks saad minna, et vanemate rahakott välja kannatakse, on ju. Siis oli 3 korda 3 nädalat, no vanematele see küll midagi maksnud, ma ei tea, olid need Oktoobri rajooni spordikool, ma ei tea, Mererajooni spordikool, mis spordikool need olid, sealt kuidagi tasuti need ära või ma arvan, et nende organisatsioonide alla kuulusid ka nende laagrite baasid kindlasti ja mismoodi seal täpselt käis, seda ma nagu ei mäleta, aga me olime Viljandi laagrites ja Viljandi laagris olid mängijad, kes õhtul akna kaudu kohvrid kaasas ja sõitsid ära koju. Ja seal oli korda siis selline, et ma ei mäleta, mismoodi treener nagu oli paika, aga mingid mängijad niimoodi, et ennem süüa ei saa, kui need mängijad on tagasi. Ehk et või oli see magustoiduga midagi, või igal juhul oli see selline söögiga teema oli niisugune äärmusest äärmusesse siis, et mingid korrad nagu, ma arvan, et süüa nagu sai, aga magusast vist jäi ilma, et sest tegelikult meil oli pigem reegel, et kui me kõik võistkonnaga käisime söömas, Eestis, Viljandis laagrites polnud ju probleemi. Kujutad ette, kui käid kuskile Venemaa kolkas ja sööd seal kuskil sööklas mingit toitu, mis ei ole, ütleme otse välja söödav, siis tegelikult ju kõik mängijad pidid näitama taldriku treeneri ette, et see on tühi. Et sa oled ära söönud kõik toidu, seepärast, et see oli, kui sa teed kõvasti trenni, sa pead toitu. Ehk et see on tegelikult nagu õige, aga see toiduvalik ja vahest see närimatu liha, see nagu neelati jälle või mis iganes kujul seda nagu, et praegu see teeb nalja, siis ta ei olnud väga naljakas, aga ütleme, et seal oli idee taga, sest kus sa võtad seda mingit väga head toitu või kvaliteetset, aga ma hüppaks sinna ka, see projekt lõppes ära 1989 aastal, 10 aastat põhimõtteliselt veeti seda. Miks see läbi sai? Miks see Lõvide projekt nii-öelda läbi sai? Ma arvan, et see vanus oligi tegelikult ju, me olime 17-18 ja ma tean seda, et Roman Ubakivi läks siis esindusvõistkonna treeneriks, eks, et see oli siis, kes mängis KSMK vist oli see, kes mängis Nõukogude Liidu teist liigat. See oli vist KSMK nime all nüüd mõtlen ja siis mingi osa poisse läks sinna kaasa, et meeste sarja mängida, et ehk see, kui võrrelda praegult ka, et ju 16, 17, 18 väga paljud paremad mängijad hakkavad meeste sarju mängima. Nii et, aga siis võetigi see üks vanusegrupp ja nagu uusi poisse siis peale ei võetud, on ju? Ja. Oligi nii, on ju? 71-72 ja... Ja seal oli natuke nooremaid, aga nad ei olnud Ubakivi all, seal tekkis nagu mingeid gruppe, kus näiteks Marko Kristel tuli, on ju, ta oli lõpus siis nii-öelda nagu ma ei tea, mingit moodi liitus ka juba koondise aegse niimoodi meie grupiga, aga algust oli paar aastat noorem, et aga seal see Ubakivi grupp oli 71 ja siis seal mõned 72 juures, et ühesõnaga Ubakivi ise siis nagu see aeg sai kätte ja paljud teist liikusid sinna Sport Tallinnasse ka siis 1900. Jah, et ja seda Nõukogude Liidu teist liigat, mis oli ka omaette katsumus ja tsirkus,
aga see oli see hetk, et noh, seal on küsimus, ma mäletan, et mul isa ütles, et oi, et oleks võinud veel aasta või 2, et me käisime sellistele U17 vanus turniiridel Venemaal, kus olid kõige tugevamad üle Venemaa klubid, seal olid noh, sellega Harkova metallistid, Seniidid, Tbilisi Dünamod, asjad, et nagu võitlesime seal nii-öelda nagu medalite peale, et me olime suht heal tasemel, aga see aeg tekkis siis, oligi see niisugune vabaduse teema, et mis üldse Eesti jalgpallist mis saab? nagu saab, eks, et tuli see täiskasvanutesse minek, Eesti liigat veel nagu mingil moel ei olnud, koondist ju ei olnud kelleks, et paljud siis nagu lõpetasid, jätsid pooleli, ma ise läksin 90 ära Soome üldse mingiks ajaks tööle, põhimõtteliselt minu jalgpallikarjäär oleks võinud seal lõpu saada, ma mängisin seal küll kuskil 3. liigas natuke oma lõbuks edasi, aga pigem ma läksin nagu kooli kõrvalt praktikale, sest mul oli nagu vanemate poolt ka üks, et ma et ma läksin, siis oli TPI, eks, Tallinna Tehnikul, praegu TalTech, et õppima ja siis ma sellest kaudu läksin praktikale, ehk see jalgpalli aeg oli selline hästi segane, see 2 aastat. Ja ma arvan, et sinna taha kadus väga palju asju, sest see oli kõige parem nagu aeg midagi ära teha või kuhugile jõuda. Okay. Noh, kui me mõtleme praeguses kontekstis võib-olla välismaale minna, sest siis nagu 17 heas vormis minna, et siis tekkis see niisugune auk ennem kui siis 91 Flora tekkis. Aga Normas olid selle Sport Tallinnast läksid Normasse? Jaa. Siis olidki nagu... Need olid need Nõukogude Eesti sisemeistrivõistlused. Aga miks see seal üldse, miks seal see vahetus tuli üldse, et miks sinna Normasse läksid Sport Tallinnast? Mäletad seda? Mis see põhjus seal oli? See Sport Tallinn mängis liidu liigat. Tema ei mänginud ju Eesti... ja sina, Norma tuli siis mängis Eestikad ja siis tahtsid Eestikates hakata mängima? Jaa, et ma nüüd ei mäleta tõesti täpselt ka, kuidas see oli, aga see Tallinna Sport, see ju Eesti liigat ei mänginud, seal olid need Norma, Tempo, Pärnu, Kekk või Kalakombinaat ja et nii edasi, et jah, et seal oli niisugune tohuvapohu oligi niisugune segadus, kus mängida mida ja... Oota, aga siis, kui sa Normas olid ära, järgmine aasta hakkaski see Flora ajastu, kui see pihta. Kuidas sa siis Florasse said? Et nagu, mis see loogiline rada sealt, sellepärast Norma mängis ju veel edasi ja võitis veel karikaid, eks? Jaa. Norma oli edasi, aga mina olin vist 89-90 algus võisin Normas olla. 90 algus, 91. Ja see oli see aeg, kui ma käisin ülikoolis. Need esimesed, üliõpilased teavad, need esimesed 1-2 aastat ongi kõige sellised tihedamad, kus vaja palju asju teha, et selle hakkama saada ja Flora tekkis vist 90, kui mul nüüd ka Flora logo peale mõtlen, seal on vist aastaarv 90, et mina kohe esimest päevast seal ei olnud, aga see, kuidas ma sattusin, oli natuke juhuse läbi, sest minu mälu järgi oli, see toimus 91 aasta Tallinna-Helsingi laeval. Kui mina olin Soomes, siis seal kooli kõrvalt praktikal, et mul tekkis üks tutvus, kus siis oli selline mingi härrasmees, kes siin kuskil Eestis või Tallinnas käis, tutvusime ja tema oli Jämsangoski suure paberitehase üks mingi tähtis Tegelinski seal. Ja kui ta kuulis, et ma õpin Tallinna ülikoolis, mitte Tallinna ülikoolis, vist siis Tehnikaülikoolis, et puidutöötlemist ja nii, siis seal oli üks suund, oli paberi ja tselluloosi tootmine. Ehk tekkis selline, et okei, et sinna saaks tulla praktikale ja nii see läks, et ma olin pool aastat seal nii-öelda tööpraktikal ja mängisin seal, mängisid 3. liigat, aga vahepeal, kui see laeva sõit Tallinn-Helsingi, seal ma sattusin kokku selle või tolleaegse Flora nii-öelda
võistkonnaga ja minu arust ka Aivariga, sest siis oli neil esimene treener, kas see Kotovas, äkki leedukas, kes toodi ja siis nagu kutsuti mind, et tule nagu tule Florasse mängima, et see oligi juba see, 92 läksid Florasse siis mängima, kas see siis kohe oli nagu no seal oli palju lõvipoisse tegelikult, et eks see oligi Aivar kogus neid mängijaid, kes seal oli natuke ka nooremaid kokku, seal oli ka esialgu mingid vanemaid mehi, kes jalka huvilised olid või jalgpalli kunagi mänginud, aga jah, et Aivar ju teadis lõpupoole lõvide mängijaid ka, et siis see oli natuke nagu mingil moel juhuse värk, jah. Aga kas see oli juba siuke nagu palgaline töö või? Mäletad? Ei, kohe. No vot, jällegi hea küsimus. Ma tean, et kindlasti mingi hetk muutus, et seal mingid tasusi sai. Aga sina tegid siis algul nagu praktika kõrvalt, läksid ikkagi? Ei, mul oligi see poolaastane praktika, mul lõppes, sest ma nagu pidin ülikooli või tagasi tulema, et see Eesti variant oli nagu tulla. Muidugi oleks võinud ju võib-olla sinna Soomega edasi ja et olekski praegult kuskil seal olnud. Aga selline võimalus oli ja jalka meeldis ja siis oligi see aeg juba, kui koondis ka tekkis, sest tegelikult ma läksin ikkagi Florasse, ma arvan, 91. Sest 91 ju ka koondis mängis, et see langeski kogu selle koondisi asjaga ja kõigega kokku ja algus oligi ju Floraga tegelikult suuresti see koondise baas, sest nad olid ka see uus põlvkond nagu Eesti noori, kes oli sinna kokku kogutud, et sealt see Veeremäe kuidagi läks. Nagu su jutust aru saan, siis tehniliselt kogu see aeg oli päris kaootiline nagu? Oli, see oli, ega seal oleks võinud väga palju erinevatesse suundadesse minna, et see, et jalgpalli juurde ja pärast nii palju aastaid jalgpalli juures mängisin ja edasi olen, et see jah, võis olla väike pööre kõrvale ja poleks midagi sellest. 7 aastat olid esimese sutsuga olid Floras, mis need esimesed 7 aastat seal vorbiti sust nagu ikka täiesti professionaalne jalgpallur. Mis sellest kõige eredamalt meeles on? No jah, seda küll, et kindlasti oli äge periood, me olime ju, see oli aeg jälle, kus mida mina täpselt ei tea, seda peaks nüüd Aivari käest küsima, on ju, et mismoodi või kuidas seda klubi majandati või mismoodi see raha, et seal olid, aga tegelikult me ju käisime see aeg, iga talv 2-3 kuud olime ju Küprosel laagris. Kui kujutad nüüd ette, et ja ma mäletan, et oli selline ütlemine, et võistkonda on sama odav pidada seal üleval talvel kui siin. Et siis talveperioodil, kui ei ole hooaeg, on hästi odavad seal need hotellid ja ka söögid, aga meile super tingimused ja seal oli mingisugune partner siis, kes nende väljakutega aitas ja kuskil sõjaväebaasis, kus me treenisime, seal Briti sõjaväebaas oli ja see oli selles mõttes äge aeg ja seal olid ju tegelikult, kellel olid juba pered või midagi, olid ju kaasas. Aga see oli ainuvõimalik, sest kui me esimesed aastad käisime üksi või ainult võistkondaga, siis me käisime vist 2 korda 3 nädalat või niukest, et see ei ole nagu mõeldav, kui oled täitsa 3 kuud eemal, aga jah, seal oli selline nagu Oota, kaua te siis olite, kui peredega läksite olite? 3 kuud. Suvepuhkusele läksite sinna põhimõtteliselt? No puhkusest oli asi kaugel. Päris huvitav ikka. Võib-olla tüdruksõpradel ja peredel oli küll päris puhkus, aga keegi võttis tüdruksõpra kaasa ja siis sai seal tülli minna, aga oi, muidugi sai. Ei, sa pidid koos ikka olema seal. Aga jällegi, et see oli ühest nagu jällegi äge aeg, mida kindlasti ei tule ju tagasi, et see ei ole jällegi võimalik, et see aeg oli, aga jah, seal oli ühest küljest nagu oli nii, et
mõtleks praegult, kui on noh, okei, mõned klubid käivad esindusvõistkondadega on ju välismaa laagrites, aga see on ikkagi päris kulukas. Ja, muidugi. Et sul peab ikkagi kõva rahakott seal nagu kõral olema, et kui siis seda sai teha, jah, seda raha nagu liikus, mismoodi, kas need olid, ma tean, et Aivar ju vist hakkas koondiste neid teleõigustega ka mingite teiste koondiste, siit liiduvabariikide omadega kuidagi aitame niimoodi, et kust mingisugust aga seda ma täpselt ei tead, ma ei oskagi seda kommenteerida, aga selline võimalus oli, samas jällegi kindlasti olid ka Florale kasvuraskused, sest see raha oli ebaregulaarne ja vaat kui sa ütlesid ka, et mingi hetk tekkisid töötasud või palgad, sest midagi pidi ju, kui me juba üle 20 seal olime, et paljud ju ei käinud koolis ega midagi, et nad pidid ju millestki elama. Et siis oli igavene jama kogu aeg nende palkade saamistega. Sellega saab üldse ära harjuda, et palk ei tule õigel ajal või? Oi, muidugi saab ära harjuda. Saab ära harjuda. kui elad selles keskkonnas pikalt, siis harjuda ära, aga noh, loomulikult, eks see tekitas sellist kogu aeg muret, et kuidas ma mingeid asju nagu teen või lahendan ja noh, vahva oli sellepärast, et mina siis kaptenina olin see, kes siis nagu klubi Aivariga rääkis ja sain siis vahetusel ka sõimata, on ju, no. Et aga ütleb nii, et ega ma mõistan, nüüd on endal klubi ja tead, et tegelikult kuradima raske ongi seda Eesti oludes ja tingimustes mingit head asja teha, sest rohkem on takistusi kui nii-öelda nagu abikäsi, et noh, kuidagi visuaalselt või küll, et jah, tuleb toetusi siit või sealt, aga see, mis on nagu väljaminekut kõikide rentide või kas või töötasu asja, see ei anna nagu võrrelda, et klubidel on päris keeruline ja noh, ütleme, see ongi, et sa pead läbi elama kõik need mängijana, sa ei saanud sellest aru. Ei saa aru, jah. Aga klubi omanikuna sa saad natuke rohkem aru, mis ei õigusta muidugi seda, et see on nagu okei, aga ja samamoodi nagu oli selle Ubakivi treeningutega, treenerina ma väga palju mõistsin neid asju ka, et jah, et kuna seal 90-ndate siis mingi periood läks täiesti teise äärmusesse, on ju, kus ei tohtinud üldse midagi väga üle teha, et keegi kuskil, ma ei tea, midagi äkki juhtub. Siis tuli sul selle Flora ajastu, läksid Soome korraks. Räägi sellest minekust ka, selle tegelikult oli eestlasi vist ees või läksite koos või kuidas see lugu seal oli? Seal oli eestlasi ees. Eks seal riburada pidi siis ju neid vanu lõvisid, kui lõvidest oli juttu, siis kes ka siis Florast ära läks või ära löödi või mis iganes kujul oli, siis tegelikult oli siis vist 99-2000, kui nüüd jällegi need aastaarvud, et jah, et oli paar aastat Soomes, noh, iseenesest oli väga okei võimalus, sest seal selles kõrgliigas, Veikkausliigas sai mängitud küll Kotka tiimis, aga meil oli nagu suht okei, et isegi karikafinaalis mängisime seal Oiko vastu, mäletan, ja mul tegelikult läks suht hästi, aga kuidas ma sinna sattusin, eks seal oli natuke, ühest küljest oli ju hea, et sinna nagu sai minna, et kui mõtleme selle peale, et 2000 aasta ma olin ikkagi juba pea 30, 29. Ehk et kindlasti ju seal 90-ndate lõpupoole otsis, kuhu välismaale saaks ka minna, aga ega mingit kontaktasju oli nii palju, kui klubil võib-olla midagi oli ja see vanus tegelikult oli juba selline, kus ega väga lihtsalt ju ei võeta. Et kui me olime seal tegelikult kõige parem oleks olnud minna see 17-18, on ju seal 87, 8, 9, siis ei saanud kuhugile, noh, oleks saanud Venemaale, jah, oleks saanud, aga see nagu kadus pildid ära, sest see elu seal ikkagi oli nagu ta oli, on ju. Aga vahepeal Flora selle ajastul, ma hüppan siia vahele veel, oli mingi pakkumisi ka või?
oli sul mingeid võimalusi minna üldse kuskile või? Ma käisin proovimas see aeg, kui Mart oli Taabi, ma ei mõtle, kas ta oli Sunderlandis või Taabis või kus oli, igastahes ma käisin ka Inglismaal mõndades esiliiga või Champions League'i siis klubides proovimas. Ma tean, et ma käisin korra Lõuna-Koreas. Proovimas oli hästi ekstreemne niisugune ühe leeduka koos. Eks need kõik olid läbi Flora vaadates, Tarmo Lehiste või kes seal oli, sest ega mul ju ei olnud siis nagu agente või ja neid fusi. Aga ega see vanus, et see järgmine hetk, kui nagu väga heas vormis oli see 2000. algus, siis kui tegelikult koondisel tekkis selline hüppet peale see Teitur Tordassoni ja Arno Paipers ja niimoodi, kui me olime ka seal 50 või 60 reitingu hulgas ja võitsime seda Venemaad kodus ja neid MM-finaalturniirile pääseid nii-öelda nagu mängisime, kas oli Saudi Araabia või keegi kuskil väljas võitsime ja et see oli hetk, aga see vanus oli juba 30, et oli päris keeruline midagi leida, aga siis ma tundsin, et okei, et tegelikult võiks ju kuskil mängida, eks, et mulle kogu see aeg tuli natuke võib-olla hilja. Samas Mart ja Marek, kes on see aasta nooremad, tegelikult leidsid või said ikkagi koha, aga eks see oligi niimoodi, et kus selle õnnestus ja Mart ju alustas ka tegelikult Soomest, eks, ikalt, et aga seal Kotkas 2 aastat või 1,5 hooaega kaua sa olid, sealt siuke jätkamisvariant ei olnud, tulid tagasi Florasse või oli või mäletad seda hetke? No ma tulin Florasse, ma arvan, et see võiski olla sellega kuidagi seoses, et Arno Paipers tuli Flora treeneriks ja ma arvan, et sealt tuli see nii-öelda nagu ka selline soov enda poolt ja ka selline huvi, et okei, et Hollandi kool oli ju ikkagi, see aeg oli ta eriti veel nagu innovaatiline ja selline kõik need Ajaxid ja Eindhovenit ja nende nii-öelda see noorte ja üldse see jalgpalli nagu kultuur oli selline nagu eeskäija või selline suunanäitaja, eks, et sealt sai väga palju nagu huvitavaid mõtteid ja sealt hakkas ka vaikselt see treeneri lugu võib-olla endal pihta minu jaoks, sest ma tean, et Arno puhul oli üks huvitav seik, kus me olime ka siis Küprose laagris, ma tean, et mul oli väike vigastus, mida mul nagu väga tihti ei olnud, tänu sellele aga ma võib-olla kõikide treenerite ajal koondises olin ja palju mänge tuli, siis mul oli niisugune 2-3 kuuniline selline paus ja ma mäletan, et Arno saatis mind Sloveeniasse skautima meie eurovastast. Et andis mul sõnad, mida ma vaatan nii ja naa ja ma käisin üksi mängijana, käisin Sloveenias, kui ma nüüd mäletan, oli Veile või ma ei jah, ma ei mäleta isegi selle, aga see võib võtta välja, et kes see Sloveeni see klubi oli, kellega mängisime ja ma käisin vaatamas nende ühte mängu ja nii-öelda analüüsimas ja tegin see tagasiside neile. Päris huvitav. Aga sul, kui hüpata koondise peale 157 mängu koondises, praegu ise ka mõelnud ikka päris uskumatu number? Jah, ma ei tea, siin mehed MM-il on praegu 200 kanti panevad, et siis ikkagi tekib see võrdlusmoment. Ei, no jah. See sama algus, millest alustasid. Aga jah, et oligi, mina ju koondis, ma olin juba 91-20. Ehk et tegelikult reaalselt paljud ju Eestiga mängijad said 17 aasta vanuselt juba, et see 3 aastat seal võidi oma 30 mängu lisaks saada, et
Jah, päris korralik arv kindlasti, et igasugu mänge on sinna sisse jah sattunud, et seal on selles mõttes, sa oled näinud väga palju selles mõttes erinevaid ajastuid koondise mõistes ka, mis no kui te alustasite see Eesti koondise, üldse selle jalgpalli nii-öelda Eesti koondise jalgpalli sünd on ju, et ja pärast 2000-tel see nii-öelda tõus, siis kuidas ise nagu seda võtad, et kui erinev see kõik ikkagi oli, et kui sa näed, et nagu algul ühte asja ja pärast, mis see väga-väga erinev, et see jalgpall, no võtame või näite, et tegelikult me teame kõik, et selle Sloveenia mänguga, sõprusmänguga hakkas uus nii-öelda see Eesti koondise ajastu, aga meil oli, see oli vist teine mäng, siis oli valikmäng Šveitsiga kodus. Ma arvan, et see oligi, et valikmängu või valikgrupp siis moodustati ja Šveits oli siis juba tugev, aga reeglimuudatus oli siis ja see esimene reeglimuudatus oli täpselt see aeg, et väravahil tohtinud enam tagasi sööta. Ei, no tohtisid, aga ta ei tohtinud kätte võtta. Siis kui kujutad ette seda jalgpalli enne seda, siis praegult on ju, praegult loetakse Audi peal sekundeid, on ju, et siis oli nii, et söötsid väravi tagasi, võttis kätte. Päris huvitav. et ma arvan, see on nii fundamentaalne juba muutus, kus esiteks muutis mängu olemust, see muutis väravahi rolli. Meil oli see kõik selline, et ma tean, et üks värav tuligi sellest, et lihtsalt keegi söötis tagasi, Mart võttis kätte, kuskil 5 kasti pealt oli vaba löök, või mingi, umbes sarnaseid asju. Ikkagi viskas vimkas juhama. Ja viskas, et ja ütleme, et see taktikavool ja kõik see arusaamine üldse, mis on, me hüppasime ju nii-öelda nagu tundmatusse vette, eks, et mitte ei mängijad ega treenerid samuti ja kodumängud olid Kadrioru staadionil, valgustus oli kraanade pealt, pekkaniskad, ma ei tea, oli vist kõik see puldo kokku, et see oli niisugune äge aeg ja ma mäletan, et siis see sama ma korra hüppan siis vahele, aga kas sa mäletad seda, et nagu, kuidas publik nagu reageeris või? Selles mõttes, kas olid nagu ikkagi... No äge, see publik Kadrioru staadioni rahvast täis, sest väga atraktiivsed ju ka vastased, kohe olid Vitaal ja just kes ma seda mõtlengi, et ega kõigile, ega see, et jalgpallil tekkis see vabadushetk, ega ju kõigil inimestel tekkis. Ja, et näha väljakul üldse niisugust asja, mida telekas olid näinud mingil moel, et see oli väga, väga nagu äge ja ega need mängu tulemust sealt tuli, see sama Šveits oli vist 0-6 on ju kohe mingi esimene mäng, aga muidu need itaallastega see 0-2 ja 0-3, sarnased tulemused nagu praegult, et ega muidugi taktikaliselt ja mängijad, ka siis, ega me väga palju nii-öelda nagu ei analüüsinud oma neid mängu asju, et see tuli pigem ikkagi 90ndate lõpus, oligi see Teitur Tordatson, kes tõi natuke selle liinikaitse ja süsteemi ja kõik need asjad, et enne sinnamaani mängisime ju liberoga. Libero, tead, siis on see viies kaitse, mis praegult 5. kaitse jällegi MM-il vaata, et väga palju tiimid mängivad. Aga nüüd, kui võtta, et mõtelda, et see kõige keskmine kaitse, siis on kõigi tervest liinist niisugune 5 meetrit tagapoole, et siis katab nii-öelda kõike seda, siis see suluseisu teema ja kõik on natuke nagu naljakas. See on nii huvitav, et nagu kui kõik te räägite sellest, mitte kõik on vale üldistus, aga suures pildis teie ajastu mehed, kui te räägite, kui see Theodor tuli, siis ta tuli nagu ikkagi nagu õpikuga tuli siia kohale, selles mõttes, et nagu, et ennem siuke tunnen, et nagu, mida me ennem terve aja tegime? Täiesti loomulik, sest me ei olnud ju Euroopa jalgpallikultuuris sees ja internetti ju kui sellist ei, andke andeks, aga minust ei olnud muidugi. Seepärast, et kuskilt ei olnud võimalik infot ei olnud, ainult kui sul oli keegi tuttav kuskilt, kes võiks saata, et kindlasti
ma ei saa öelda, et üldse, loomulikult meil oli taktika, aga meil ei olnud sellist süsteemsust, et noh, oligi, et mismoodi ma ei tea, äärekaitsed tõusevad või kuidas peab see liin töötama või mida poolikud ees teevad ja asju, et see tuli jah, see tuli kõigepealt teituriga ja siis edasi läks nagu nüanssides siis, kui Arno Paipers ja Hollandi kool tuli, on ju, siis läksin pigem 4-3-3 peale, et teituriga oli niisugune 4-4-2 põhitõed, et ja selline teituriga oli põhiline natuke see nagu profisportlase mentaliteet, mis siis läänelik, et kuidas need kuidas need treeningtsüklid nagu olid üles ehitatud, kuna teha jõusaali, kuna mahutrenni, kuna midagi, et siis kui hollandlased tulid, siis läks juba nagu sekundite ja meetrite ja metoodika peale, kuidas need nii-öelda koormuse tõusud, langused, et noh, siis läks juba sellise teaduslikumaks, aga jah, et see oli sellisest natuke pimedusest väljatuleku aeg. 157 mängu koondises veel rohkem kordi, kui sa seal riietusruumis oled olnud mängijatega koos. Kes läbi ajastu kõik nende, sa võid mõelda selle kogu selle aja jooksul, kes kõige suurem naljamees ja pullimees on olnud? Ei no Marko vist ikka oli. Tuleb mingi hea vimka ka meelde? Mida on tehtud? No, ütleme nii, et eriti see 90. aeg oli ju nii, et kus põhimõtteliselt me ise ka naarisime, et Flora pani koondise riided selga ja läheks väljakule, on ju. Aga noh, see oli see aeg, et kuna seal oligi see Teitur ja Arno ja nii, siis ja Eesti kodakondsus ja pass ja kõik on ju, et siis ta natuke nagu sinna läks, aga no nalja, noh. Küll on niimoodi, et enne võistlusi garderoobis teed spordikotti lahti ja võtad 2 kilo kartuleid või mingid telliskivid välja, mis on sul juba mitu päeva kotis kaasast asju. No neid asju, noh, ikka tuleb ette, et aga jah, ükseid ma ei oska, ega noh, seal lõpuks garderoobis oli ikkagi selline keskendumine ja töine, et loomulikult, kui seal need eelnevad treeningud ja asjad, et seal ikkagi noh, meeste seltskond ja võistkond, eks seal visatakse igasugu nalja, aga arusaadav. Kui sul oleks võimalik 20-aastase Martin Reimina karjääri uuesti alustada, teeksid seal midagi teisiti ka? No, vot no, ma ei tea tegelikult, seepärast, et ega seal väga palju nagu ei olnud valikuid. Üks asi oleks võinud Soome edasi jääda, aga ma tean, et siis see hetk Soomes mul ei olnud fookuses nagu jalgpall. Et oleks ma seal olnud võib-olla kuskil kõrliga võistkonna juures ja nii, oleks seal võib-olla jumet või mõtet olnud. Teine asi, et jah, see oleks võib-olla olnud hea hetk kuhugile välismaale üldse minna, aga kui me mõtleme, et enne seda oli see 2 aastat sellist mitte täitsa jalgpallivaba, aga enam on siis, noh, selle pealt ei lähe kuhugile, eks, et siis oleks pidanud see toimuma 88, just seal, kui me seal Helsingi Cupid ja viimased võitsime ja käisime veel, ma rääkisin siin sellest liidu klubide mingisugusest kõvast turniirist ja asjad, et sealt pealt, aga siis ei olnud kuhugile minna. Ehk et keeruline nagu näha, kui saaks kuidagi ajas tagasi minna, paralleelselt näha. Ma arvan, pigem ei kahetse, et ma arvan, et sai ägeda nii-öelda jalgpallielamuse kogu nende aastate jooksul ja väga palju seda jalgpalli näha, kõike seda, kuidas jalgpall on nagu kasvanud täiesti nagu mitte millestki ikkagi normaalseks ühiskonna osaks, eks. Aga on sul olnud hetki ka, et jätaks selle jalgpalli asja sinna paika?
Kindlasti on, muidugi. Et aitab küll, et nagu, mis me siin ikka teeme? Ikka on, et on nii mängijana kui ka klubi omanikuna vahest, mõtled, et võib-olla pigem rohkem jah, nüüd isegi klubi omanik, et ühest küljest nagu missiooni või tahad nagu selle jalgpallile anda tagasi midagi, on ju, aga just nagu ma ennem rääkisin, et kui näed, kui palju nagu takistasi või kui palju tegelikult ühiskond või ütleme siis ka nii-öelda otsustajad kas siis omavalitsustes või riigis ei näe, kui oluline on üldse kogu see sporditeema, ma nüüd ei räägi üldse jalgpallist, nüüd läheb natuke niisuguseks poliitiliseks, aga kui oluline see ennetustöö tegelikult, me räägime sellest, on ja kui vähe tegelikult sinna panustatakse. Kui võtta lahti kultuuri, meil ei ole eraldi spordiministrit või mingi on kultuuri all, kui võtta lahti selle spordi osa kultuuri all, see on ikkagi nutuselt väike tegelikult. Et ma ei imesta, et sellega mitte midagi suurt ei saa korda saata. Et kõik, kes tahavad nagu tippu või teha midagi ägedat, sealt pead kuskilt leidma siis seda lisaraha juurde. Seda saab siis nii-öelda, klubid võtavad lapse vanematelt, kes on ka hetkel keerulises olukorras, aga ka toetajatelt võiks ju nagu saada suuremat toetust üldse spordile, on ju. Aga ma ei teagi, ma ei ole mingi suure rikka firma omanik, et mis sinna taha jääb, kindlasti seal on maksude soodustuste mingi, et riik väga ei soodusta ka selliseid toetussüsteeme, on ju, et oleks huvi seda teha ja võib-olla ei ole ühiskond tervikuna ka selline, et seda suuremalt nagu läbi viia, et hästi keeruline on jah, nende toetajate nagu leidmisel, et kus mõtled Euroopa jalgpalli peale, kui palju sinna nii-öelda nagu tahetakse osa olla sellest, siis sealt me oleme ikkagi päris kaugel. Üldiselt võtame lõpetuseks ka viimase küsimuse. Kuidas ise tunned, kas üldiselt Eesti jalgpall, muidu sa rääkisid seda klubi tausta praegusel hetkel ja see rahaline asi üleüldiselt üleüldiselt, aga kas Eesti jalgpall liigub õiges suunas? Ja täpsustav küsimus siia, kui sa saaksid kohe midagi siin Eesti jalgpallis ära muuta, siis mida sa muudaksid? Kas liigub õiges suunas? Täitsa nagu tagasiminekut ei ole, aga eks me kuidagi väga vaevaliselt liigume. Kindlasti on üks põhjus, mis me ennem siin rääkisime. Aga me näeme, et tegelikult, kui me mõtleme nüüd nagu Eesti, me ju võrdleme ennast suuresti koondise taustalt kõigega, siis kindel on see, et Eesti liiga pealt me koondisega suuri tulemusi ei tee. See on ebareaalne, et meie liiga ei ole nii tugev ja seda on näidanud ka tegelikult kõik need aastad ajalugu, et kui meie koondis koosneb heade liigades mängivatest mängijatest, just kes mängivad seal, siis me võime midagi teha, et nii lihtne tegelikult see võrdlusmärk on, ehk et praegult on lootus see, et on palju noori liikunud nagu piiri taha, siis peame ootama, et nad nagu siis kõvasti kanda kinnitavad ja tekitavad sellise mingisuguse baasi, mille pealt saab järgmisi samme teha, sest me vaatame, et nagu see vahe tahab kogu aeg käriseda, sest nagu algusse jutuks, et
jalgpall on arenenud väga, väga palju nende 20 aastaga juba, siis ta ikkagi liigub kogu aeg edasi ja me ütlegi, et ma ei saa öelda, et me tagurpidi liigume, aga me liigume nii aeglaselt, et see vahe muidu nagu käriseb. Aga optimist peab olema, et aga kuidas seda paremini nendele noortele võimalust sinna välismaale minekuks on see, et loomulikult kõik vaatavad klubid otsa siis. Aga nüüd ongi, et klubid jälle täitsa õhust ja armastusest ikkagi ei jõua seda teha, sul peab olema tingimusi, sul peab olema häid treenereid, sul peavad olema motiveeritud treenerid, sul peavad olema mitte ainult treenerid, sul peavad olema lisapersonal, kes aitab, on need fitness treenerid, füsioterapeudid, ma ei tea, neemit, et neid on tegelikult analüütikud asjad, keda klubi peab kõik kuskilt nii-öelda selle võimaluse leidma, et neid kaasata klubi töös, sest nende toetust võib olla absoluutselt, eks see on nagu lisakulu, et ja kui nüüd klubi sees tahta teha midagi ekstra paremat, mis oleks natuke sarnasem, me räägime siin välismaa akadeemiatest noortega minna, et oleks midagi sinna lähedale, siis need ressursid, mida klubi sinna peaks panema, on nii palju suured, et mul on oma kogemus nüüd klubiga, et tegelikult sa nagu oled loll, kui sa seda teed, seepärast, et sa paned ennast keerulisse olukorda, seepärast, et ükski lapsevanem ei jõua seda kinni maksta, et miinusprojekt kogu aeg. Jah, et meil on küll ka tekkis see võimalus selle halli tulekuga nagu teha midagi ekstra paremat, hind tõusis lastevanematel, mis on spordi mõttes kindlasti palju, aga see ei kata kaugeltki ära, et see grupp saaks, et klubi peab leidma veel lisarahastust ja see on ka need toetussüsteemid nagu tegelikult on vastu sellistele, et millega põrkad kokku ja ongi, et see tegelikult takistab seda niisugust tippu tegemist. Aga see üks asi, mida sa siis muudaks, oleks? Eks siin on, kui nüüd otseselt jalgpalli juurde, et loomulikult eks see kõva töö tuleb ka riigi tasandil teha, et ega ükski alaliit ei suuda üksi midagi teha ja ma arvan, et siin ei ole ju vaja olla mingisugune jube tark pead seda öelda, et vaatame natuke ringi ja vaatame sama Belgiat või vaatame Islandit või vaatame Sloveeniat või mismoodi seal, kas see teeb ainult see alaliit või nii, seal on paljuski riigid ja omavalitsused ei taga Skandinaavias kõik baasid, asjad, kõik ehitavad omavalitsused asjad, et see on nagu kultuuri osa, et aga ma saan aru, Eestis on raha ka mujal, on ju, praegult on see sama nii-öelda kaitsekulutused asjad ja täiesti nagu mõistan, et see on ka ülioluline, on ju, et muidu meil ei olegi kelle eest mängida, et see peab ka olema, aga seal on jalgpalli sees ka kindlasti, et kuidas soodustada just nende meil tuli see tärnisüsteem ja nii, mida ootasime hästi kaua, aga võtame kas või lätlased, kellega me koondiste tasemel oleme nagu enam-vähem võrdsed, on ju, et siin, aga noortes tegelikult jääme juba sammu 2 tagasi või ei taha, et küll ongi nagu, et koondiste tasemel me veel nagu saame hakkada, kui klubi tasemel mängime, siis on nemad, ütleme, suutnud teha neid akadeemia selliseid klubide juurde akadeemiagruppe, mis treenivad teistel alustel, eks, kui tavagrupid ja meil neid on nagu vähe, et meil on hea võrdluspuu see Balti liiga, mida mängitakse U14, 15, 16, et sealt me näeme tegelikult ära, et koondisel see 11 või 18 mängijat me saame kokku, aga me selle pealt
A-koondist ja tõsta, meil peab see pind tugevatest mängijatest olema natuke laiem, on ju. Okei. Suurepärane, tõmbame otsad kokku, aitäh Martin, et aega leidsid ja saatesse tulla. Sa oled küll selline mees, me võiksime siin 4 tundi vist seda saadet teha niimoodi, et jääkski neid lugusid rääkima, neid lugusid palju ka. Et aitäh kõikidele vaatajatele, kuulajatele, järjekordsed saated varsti juba teie ees olemas, nii et olge mõnusad.